Og langar að gera síðasta viðlagi algjörlega episkt. Við höfum eitt viðlagi eftir, þannig að kallar rest. Og það væri ótrúlega gaman ef allir myndir taka undir. Ég er ekki að byrja ykkur um að öskra langur út, sko. Þannig að endilega rauðið mér. Eru þið ready? Og bjóð, takk hérna fyrir okkur.